Mamá, mamá. Lucchetti. Mamá, mamá, ¿me compras un robot que viene a la vuelta? Perdón, te decía, si me compras un robot que viene a la vuelta... Que si me compras... Que me compres... Cómprame. Compra... Oye, Mamá, mamá. Lucchetti, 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 Mamá, mamá. Lucchetti. mamá, mamá, ¿me compras una caja? Te decía, lo que quiero es una caja de tirabuzones con queso que viene con stickers. Caja, stickers, tirabuzones, stickers, queso, stickers, stickers. Stickers. Mamá, mamá.